Deix wuov mingh zu fuc, njiec naaiv baamh gen daaih douc wuov daaih wuov tu zuv nyanc zei. Zinh ndaangc maaih dauh heuc mingh zu fuc nor lorqc, ninh lorz njiec naaic ndau norm wuov san jien wuov, njiec daaih yiem norm naaic Naanh Cunh, Naanh Cunh nyei deic-bung naaic maaih yietc norm laangz nor, heuc ninh laangz nyei mbuox heuc Fang Cauv Cuon. Yiem naaic norm laangz naaic Fang Cauv Cuon naaic maaih yietc dauh nduov butv-zoih ong aqv. Gau liangh daaix yaac daaih gorngv domh biauv nyungc nor maah orqc, daaih liangh daaix yaac fuc biv tauh zu. Ninh gorngv butv-zoih naaic daaih beiv ndau tauh zu orqc, tauh zu naaic mbuo duqv nyungc yaac mv hiuv aqv. Aeqv, maaih hnoi nor daaih mingh zu fuc horqc siangx aqv. Daaih taux norm fuqv hauh nyei jauv orqc, fuqv-gueix nyei biaa, fuqv-gueix nyei biauv gu'nyuoz daaih huaax yuonh aqv. Huaax yuonh naaiv daaih tov deix nyaanh lo haaix, tov deix hmeiv lo haaix daaih mingh nyanc nyei aqv. O, ninh mbuo naaic jaa zong yietc zorqv gorngv dorn mbuangz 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 siqv sieqv. Yie naaic yietc zungv yiem ndau naaic ting gu'nyuoz naaic orqc, ting naaic cunx ndau wuov bauv zu aqv. Bauv zu naaic hnangv ndau wuov mbuo nyei ndau petv lo haaix, ga'naaiv lo haaix naaic aqv. Yie cuotv buatc o, yie mangc buatc buatc dauh horqc siangx daaih bieqc biauv daaih huaax yuonh nor, haiv ninh mbuo deix nyei, ninh mbuo daaih biaux bieqc biauv gen ninh bingx nzengc mingh nzunc hnoi yaac maiv deix wuonc jiex nyei. Zorqv norm naaic heuc ninh mbuo biauv nyei mienh bun naaic zorqv hmeiv lo haaix, zorqv hungh zinh bun jienv horqc siangx cuotv mi'aqv. Wuov zanc deix auv nyaam sieqv lo haaix yietc zungv aengx cuotv daaih aengx dingx ninh mbuo nyei wuov naaic bauv zu aqv. Wuov nzunc hnoi maiv wuonc jiex orv, zorqv yietc norm naaic ih liqv naaic bauv zu aqv. Wuov njangx njiec ndau, njangx ndortv ndau ga'ndiev ndau mingh orqc. O, nzunc hnoi ninh mbuo norm biauv yietc maaih norm wuov ngorc, yungz duqv dauh, yungz duqv norm wuov ngorc nor, daaih za'naaic zuqc norm ngorc za'naaic zorqv ninh mbuo norm, zorqv norm bauv zu naaic za'naaic nganh zou aqv. Naaic hnangv nganh zou nor mv baac jiem maiv nyungc aqv. Zorqv nyanc mi'aqv lorh, nyanc njiec ndiev ga'sie mi'aqv. Nzunc hnoi cuotv deix deix mbuangz sieqv cuotv daaih nzunc hnoi mangc maiv buatc mi'aqv lorh. Aa yaa, corc dauh jangx dauh horqc siangx zorqv mingh hnangv nor, nzunc hnoi ziouc qiex jiez haic, heuc ninh mbuo biauv mienh mingh gaanv jienv mingh zunc zuiz ninh nzuonx daaih nor. Ninh biauv ninh gauv ninh beix mbuo ziouc zunc jienv mingh taux naaic gaax ninh, Sai-diex aah, meih a'jang meih taux yie mbuo biauv zorqv duqv diuh, zorqv duqv norm yie mbuo nyei bauv zu mingh mv zeiz mv zeiz? Siangx gorngv, O, yie siauv zon yie mv maaih lorqc, yie maiv duqv zorqv lorqc, mbuo bauv zu yie maiv duqv zorqv. Deix ninh jaa mienh, biauv nyei mienh naaic sai buo biei nzunc gorngv ninh yaac maiv nyiemc orqc, daaih gorngv maaih mv buatc nor. Ninh mbuo qiex jiez daaih mborqv ninh loh, mborqv zinh ninh mborqv gau ninh nzuonx mun gau ndongc haaix aqv. Tongx daav ninh mborqv gau nzunc haaix nzuonx dien nzuonx taux biauv daaih. Nzuonx taux biauv daaih mangc buatc dauh dongh norm ngorc yiem ndau, buatc naaic horqc siangx benx ninh mbuo nyei mborqv loh, benx ninh mbuo deix biauv mienh ninh qaqv mborqv ninh ndau tongx daav ov naaic. Gorngv ninh gorngv cin-siux mv baac maaih yinh nyeiz, yinh nyeiz naaic mv baac maaih kuh lienh nyei hnyouv nyei orqc. Mv haih fungc zoux tiux jien ndau daaih jien ndau o o, jien ndau o o, jien ndau o o, deix biauv mienh qiex jiez daaih yaac nzueic zauh ndiqv zoux naaic zorqv norm norm nduov nyieh ndiqv daic mi'aqv lorh. Mingh zuqc fuc buatc zuqc buatc norm nyieh buatc daic mingh buatc ninh qiex zutc mi'aqv. Maiv qiex aqv. Nzunc hnoi cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, O, mbuo nyei baav zu yiem nyei oc. Nor ninh mbuo gorngv, Hnangv yiem nyei meih cingx naaiv yiem mv zeiz nziouv nyei gorngv daaih meih mv zuqc diev mv deix mborqv mv deix win-jaa nyei win-wangv aqv. Nor ninh gorngv, O, yie jangx buatc nduov nyieh naaic ngorc mv gaengh daic, ninh qiex mv gaengh dangx, yie ganh nziex mv gorngv. Ih zanc yie buatc nduov nyieh daic mingh yie cingx daaih gorngv. Daaih mbuo ganh mbuo gueix fuqv nyei ngorc zorqv nyanc njiec ndiev yiem ninh ga'sie nor, heuc mbuo mv sienx naaiv paaix ninh ga'sie daaih mangc nor. O, ninh mbuo biauv mienh naaiv zorqv nzuqc daaih zorqv norm nyieh nyei ga'sie paaix zorqv daaih mangc. O, gengh lorz buatc ninh baav zu daaih lorz nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei yuonh waix. Yuonh waix naaic ninh mbuo la'benv orqc, daaih dongh daaih butv-zoih ong naaic aqv, ninh mbuo heuc yuonh waix nor. O, yuonh waix yietv muangx haic liuz gorngv, O, naaic za'gengh zien zien fuqv-zuqv njiec naaiv baamh gen. Zien fuqv-zuqv njiec naaiv baamh gen daaih lorz mienh nor, nzunc hnoi mbuo ziouc mbuox ninh nyei mienh haic, yaac mingh gomv norm nduov wuov miuc daaih bun dauh mingh zuqc fuqv yiem. O, ninh mbuo mingh gomv norm domh miuc daaih bun jienv dauh yiem ninh mbuo laangz hlen naaic bun mingh zuqc fuqv yiem jienv nzunc hnoi. O, biei bung hmz louc nyei daaih yiem naaic ga'hlen nyei haaix dauh haiz liuz ninh nyei sing-qiex yaac daaih gorngv daaih buov hung bun daaih mbenc zei bun nyanc hnoi-hnoi daaih meih mv bung cingv wuov bung cingv ninh mingh nyanc. Cingv gau maaih dauh taux naaic dauh deix i hmuangv nduov wuov, dauh i hmuangv naaic daix dungz nyei mienh aqv orqc. Daaih i hmuangv gorngv daix dungz mienh aqv. I hmuangv ninh mbuo yaac gorngv kungx daix dungz jiex liuz zeiv hnangv. Nzoih ninh gorngv, yie buatc ninh gorngv duqv ziex doic aqv. Ninh die ong mbuo bun zunh njiec daaih nyei, ninh hiuv duqv daaih nor, daaih jienv daaih nor. Nzoih ninh nqox gorngv, O, mbuo naaiv daix dungz mv cing-nzengc, mv haih cingv duqv za'ziex lorqc daaih lorqc nor. Ninh auv gorngv, Aiv, hnangv nor cingv duqv mbuo sien cien qiex hnoi nzengc hietv maengx mbuo oix zuqc gorngv gec jienv oc, ninh mbuo zai jiex nor, zai jiex naaic mbuo zai, naaic mbuo wuov ninh mbuo gec nyei aqv. Gec jienv siec hnoi mbuo nyanc zei, aengx zorqv mbuo nzox haaix nyungc zoux siang nzengc, caengx yienv haaix nyungc zeiz ga'naaiv longc mbuo zorqv, longc yietc zungv longc siang nzengc, mbuo aengx puotv nzau puotv nzengc ndau, haaix ndau zuqc zoux nzoih nzox lorqc, mbuo zoux siang nzengc daaih cingv ninh daaih nyanc yietc donx nor, daaih mbuo biauv nyanc donx nor, nor gorngv ninh. Nzoih ziouc loh, ziouc i hmuangv ziouc zoux jienv siec hnoi lungh ndiev, zorqv haaix ndau zoux siang nzengc daaih cingv duqv mingh zuqc-fuc taux ninh mbuo biauv daaih. O, mingh zuqc-fuc mangc buatc ninh mbuo i hmuangv buatc zoux naaiv za'eix daix dungz naaic buatc ninh mbuo nyei zuiz-nipc gox haic. Buatc ninh mbuo zuiz-nipc ba'laanc hniev zuqc mingh maiv jang daaih laengz liuz zingh hnangv mingh mi'aqv, maiv gec joux waac nyungc yaac mv kuinx ninh mbuo, mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv lauh mbu'ziex deix i hmuangv aqv, ninh mbuo nyei fuqv-buonc nzengc aqv orqc. Qiex yaac gorngv daic nyei lorh, daic mingh taux ndiev yiem lorqc hungh wuov dorh mingh wuonx jienv ndiev 18 nzangc deic nyuoqc, wuc jien dic yuc nor wuov, wuc jien dic yuc naaic, ga'sie wuov kouv jiex deic nyuoqc orqc. Nzoih maaih hnoi nor taux naaiv 7 hlaax 15, buangh zuqc wuov dix jien daaix dix orqc. Wuov ndiev mbuo gorngv zong yuonh dix jien daaix dix wuov. Yie naaic daaix dix naaic ninh mbuo siex zuiz orqc, siex zuiz nyei ziangh hoc taux. Nzoih maaih hnoi naaic ga'ndiev deic-bung naaic maaih wuov dix zaangc waangh buoz zaqc yiem naaic, ninh mbuo ga'ndiev ninh maaih norm wuic wuov orqc, ninh mbuo koi wuic yiem naaic dix zaangc waangh buoz zaqc, ninh mbuo heuc Ceu Yuonh Jong naaic, yie naaic gorngv ging gorngv waac bun mienh muangx sung fatv. Nzoih yie yangh naaic gan jienv naaic deic nyuoqc jiex. A'yuv, guanh ngorc gueiv gengh se ndui ndui cin cin maanc maanc nyei gueic jienv naaic dix zaangc waangh buoz zaqc nyei nza'hmien maengx tov ninh mbuo cen ngorv fuc cuh bei aac, meih joux kuv joux naanx heuc joux kuv joux naanx ceix ninh mbuo ceu saeng ceu douc nor. Dix zaangc waangh buoz zaqc gorngv naaic gan ninh mbuo yietc zungv, mbuo yiem yangh gen zoux haaix nyungc nyanc, zoux haaix nyungc a'sipv, mbuo youc yiem naaiv yangh gen mbuo youc zoux haaix nyungc yien gorv. Yie linh gorngv naaic i buo biei dauh deix orqc gueiv yaac maiv dauh gorngv, nzoih naaic taux dauh deix i hmuangv zuqv fun dauh aqv. Daaih gorngv, O, yie yiem yangh gen naaiv daaih daix dungz nyanc, daix dungz maaic, yiem yangh gen setv saeng, setv saeng hoic maengc zoux nyei ninh a'sipv. Buoz zaqc gorngv mbuox ninh, O, se gen, se jaaix lungh ndiev maanc baan, sen horc haaix nyungc yaac kuh zoux, haaix nyungc se eix kuh zoux nyei. Meih zoux hnyouv naaiv mingh hoic maengc, setv saeng hoic maengc zoux wuov a'sipv daix dungz. Ninh gorngv, O, yie daaih zoux nyei zuqv fux ih hlaax ninh nyei gorngv ong gux, ong-taaix taux ninh die mbuo liouh njiec daaih nyei, daaih yietc dauh zunh njiec doic daaih ninh mv hiuv. Daaih zuqc zoux nor a'sipv daaih naaic. Buoz zaqc gorngv, Hnangv nor nyungc meih yiem yangh gen meih daaih yietc nyungc sienx nyei jauv daaih mv zoux fai? Zaaix zen bu si ndo haaix meih zaaix fuc naaic meih yaac daaih mv zoux fai? Gorngv si siev haaix nyungc bun horc siangx lo haaix nyanc, huaax yuonh lo haaix mbuov nyanc, meih daaih yietc nyungc mv zoux fai? Ninh gorngv, O, maaih nyei lorqc. Maaih hnoi nor yie cingv ndau wuov mingh zuqc fuc siec hnoi, yie gec jienv siec hnoi lungh ndiev, cingv mutc cingv donx mingh zuqc fuc daaih taux wuov biauv daaih, nyanc donx hnaangx, nyanc dongz zei hnaangx, laangh zei nor. Nzoih naaic dix zaangc waangh buoz zaqc gorngv naaic gaax ninh, Hnangv nor nyungc wuov mingh zuqc fuc daaih yietc joux waac daaih mv kuinx gorngv mbuox meih, gorngv meih haaix nor, heuc meih kuinx meih zoux sienx nyei jauv nor, daaih mv gorngv yietc joux nor. Ninh gorngv, Mv gorngv yietc joux nor. O, hnangv naaic nyungc aqv, yie siex meih mv maaih zuiz, bun meih aengx mingh torqv saeng, aengx touh tai, aengx mingh zoux meih nyei loz nyei a'sipv oc. Meih daaih aengx mingh naaic, aengx mingh zoux naaic nor. Nzunc hnoi yie mingh mbuox mingh zuqc fuc daaih douc meih, aengx daaih douc meih. Yie naaiv mingh hingv meih zuqc ndau wuov hiaangx sienx oc, hiaangx sienx nyei jauv, mv duqv zoux haaix nyungc, haaix nyungc yaac zuqc gorngv kai korv nyei, mv duqv njapv. Buatc mienh zoux longx jauv zuqc gan jienv mienh zoux. Hnangv nor gorngv ninh wuov dauh, ndau wuov dix zaangc waangh buoz zaqc ziouc aengx mingh buatc lorz buatc naaic ndau mingh zuqc fuc naaic gaax, Meih taux wuov haaix wuov dauh, daix dungz wuov dauh, Wuov dauh Tuv Zuv gorngv naaic gaax meih, ninh gorngv ninh se cingv meih nyanc donx hnaangx naaic gaax maaih mv maaih. Ninh gorngv, O, diuh zuqv maaih nyei lorqc, maaih nyei. Yie buatc ninh nduov zuiz setv zaeng hoic maengc zuiz nipc nduov hniev haic, hnoi yie daaih yietc joux waac mv quenx ninh. Nor hnangv nor gorngv, hnangv nor nyungc meih oix zuqc aengx mingh dox ninh nzuonx daaih nor, meih zuqc aengx njiec faam-gemh mingh dox ninh nzuonx daaih nor. Hnangv nor gorngv ninh daaih mingh zuqc fuqv gorngv, Haaix nyungc yie ih zanc yie ziouc aengx liemh zeih yie njiec ga'ndiev faam-gemh mingh dox ninh aqv nor, mingh njiec mingh. Aengx gorngv taux m'dauh, ndau wuov daaih dungx dauh orqc, Tuv Zuv, Tuv Fu. Tuv Fu cuotv seix daaih, daaih mingh yiem norm faang cuon, faang cauv cuon, daaih yiem norm laangz. Aengx weih juonc daaih zoux ninh nyei loz, nyei loz nyei a'sipv, zinh naaic daaih yiem naaic setv zaeng hoic maengc. Mv baac ndau wuov ninh nyei biauv naaic, cin daan naaic ndau wuov gengh jomc haic nyei, jomc ga'naanh haic nyei. Benx zeiz mv baac se weic mienh nor se ninh se daaih gorngv yietc dauh nyei sienx mienh nyei mienh gorngv waac se gorngv zien nyei orqc, mv gorngv jaav. Gorngv maaih haaix nyungc yaac kai korv nyei bun mienh, mienh daaih lorz taux ninh yaac bun mienh buatc. Gorngv horqc siangx ninh haaix nyungc ninh gu haaix nyungc daaux sux jiex naaic ninh yaac se daaih gengx ninh mbuo haaix nyungc yaac se daaih kai korv nyei, wuov fungx mienh nyei orqc, bun si bun mienh nyanc, fungx mienh ndongc haaix. Nzunc maaih hnoi nor daaih mingh zuqc fuqv ziouc daaih aqv. Taux daaih doqc ninh, daaih taux ninh nyei, jiex ndau ninh nyei gaengh ndaangc orqc. Yiem ninh yangh ninh gaengh ndaangc jiex. Nzunc dauh Tuv Fu ziouc yiem naaic gu'nyuoz biauv mangc zuqc buatc, o, cuotv mangc zuqc buatc, buatc horqc siangx, o, meih bieqc naaiv, bieqc naaiv, bieqc naaiv, dien gu'nyuoz daaih nor. Bieqc nyei laanh gu'nyuoz mingh ninh zorqv zaah, cing zaah daaih bun ninh hopv liuz, nzunc hnoi ninh naaic gaax, Zuon Su aah, meih ih hnoi mingh haaix norm bung, ndau deic-bung? Zuqc fuqv gorngv, Yie maiv hnyouv zoux lorqc. Ih hnoi yie maiv hnyouv zoux, yie daaih guaih daaih sau, sau youh sau youh a'nziaauc daaih taux maaih naaiv daaih. Naaic gaax meih ni, meih 10 hnoi deix ih hnoi yaac mv buatc meih, mv buatc meih, ih hnoi yaac mv buatc meih daix dungz. Zuqc fuqv gorngv, ndorpc mbuox ninh gorngv, O, sai-diex aac, meih maiv hiuv. Ih hnoi aqv, yie mbuo jaa yaac mv maaih nyaanh orqc. Yaac maaih deix mienh yaac borqv ndau wuov zorqv deix zinh nor dorh mingh, mienh ninh mbuo dorh mingh beic ninh mbuo, bun ninh mbuo gaav mingh, ninh mbuo yaac maiv gaengh, kaeqv mienh yaac maiv gaengh duqv jauv yie, qiemx yie camv norm nyei, mv baac ninh mv gaengh duqv zoux yietc zeih norm ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh lorz mv duqv, ga'naaiv daaih jauv yie, mv maaih nyaanh bun ndau wuov, mv maaih nyaanh maaiz dungz daaih daix nor. Ninh gorngv orqc. Wuov zanc ninh gorngv, naaic mingh zuqc fuqv gorngv mbuox ninh, naaic wuov fiuv-sic wuov, si ziev, se gorngv meih mv maaih nyaanh nor, yie bun meih 100 lungz oc. Yie laengz gaav bun meih siauv zon, yie laengz bun meih 100 lungz nyaanh. Gorngv ziangx haaix norm hnoi yaac kungx bun meih hnangv, mv longc buonc, mv longc leiz zinh. Da'faanh meih ndau wuov haaix zanc lorz duqv bun yie, haaix zanc yie oix longc dungz orv meih daaih bun, zorqv daaih bun yie, mbuo gorngv ziangx sienx ziangx mbuo nziex duqv nor. Dauh Tuv Fu ziouc gorngv, O, za'gengh se sin sie, se laengz zingh camv haic nyei aqv. Dorh mungh zuonx su gorngv ndau wuov, yaac ix ndau wuov bun ninh, mbuo haih gaav nyaanh bun ninh yaac mv longc leiz nor. Mingh zuqc fuqv ziouc zorqv duqv 100 lungz nyaanh daaih bun ninh mingh. Nzunc ninh ziouc gorngv ziangx oc, Yie maaih yietc joux waac taux meih, gorngv meih gorngv oc. Yie yaac mv gorngv jiepv zeih ih hnoi gorngv oix longc dungz orv. Yaac mv gorngv haaix norm hnoi, mbuo meih zuqc mv duqv ndau wuov siec sin oc, mv duqv gorngv bun yie haaix nor naaic, mbuo gorngv liuz nyei waac aqv, mv duqv bungx, mv duqv bungx waac ndortv nyei aqv, mv duqv bungx waac ndortv. Yie haaix hnoi yie oix longc wuov norm hnoi meih zuqc zorqv duqv bun daaih bun yie. Gorngv, O, sai-diex aac, yie mv haih waac ndortv lorqc. Yie caux yie mv gorngv hnyouv, yie naaic gorngv zien nyei, mv gorngv jaav, mv goiv gorngv pli ba'laaix mbuox meih. Haaix hnoi meih oix longc daaih, yie daaih haaix hnoi zorqv bun meih. Gorngv liuz, O, sai-diex ziouc nor nyungc longx aqv. Nor nzunc hnoi mbuo mv duqv nduov, mv duqv gorngv, mv duqv gorngv, mv duqv, mv sienx nyei waac oc. Nor gorngv liuz mingh zuqc fuqv caux ninh ziouc nzuonx mi'aqv orqc. Caux ninh mbuo domh nzoih bun nqoi doic nzuonx mi'aqv. Ninh nzuonx taux haav ninh nyei miuc mingh nzunc hnoi, hnoi-hnoi ninh ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx orqc, Siauv Tuv, hnoi-hnoi daaih mangc, mangc gaax naaic nor, naaic laangz gu'nyuoz naaic haaix norm hnoi ninh mbuo gec mv bun nduov, daix dungz mv bun maaih dungz orv nyei ziangh hoc orqc. Daaih mbuox ninh nor. Ninh sai-gorx ziouc hnoi-hnoi daaih mangc, o, mangc gaax taux hnoi ninh mbuo wuov hiuonx zuqv naaic, ninh mbuo gorngv nquenc ziangv nyei, ninh mbuo norm nquenc ziouv naaic, ninh ih hnoi ninh gec mv bun mienh daix dungz orqc. Nzunc maaih orv aqv. Nzunc ninh ziouc a'hneiv lo, hnoi doix jienv hnoi maaih dungz orv ninh ziouc daaih aqv. Yie daaih taux naaic meih mangc, o, ih hnoi yie daaih longc yietc jaan dungz orv nor. Ninh gorngv, O, sai-diex, meih gengh maiv hiuv duqv ih hnoi daaih jang, ka'qauv ih hnoi zungv daaih ih hnoi duqv nquenc ziangv ninh gec mv bun daaih dungx nyei hnoi yie haaix nor lorz duqv pien pien ih hnoi meih daaih nyei yie gengh se nyanc orv yaac mv maaih lorz duqv meih haaix nor fungc zoux. Oix zuqc jouh sai-diex meih njang hnoi daaih maanc daaih, njang hnoi yie daaih bun duqv orv meih. Mingh Ziu Fu gorngv, maiv duqv, maiv duqv. Bun hnoi mbuo daaih gorngv ziangx, mbuo mv duqv gorngv wuov meih sienx fim, mv duqv gorngv siec sinx, mv duqv gorngv mbuo ndortv mbuo nyei nor gorngv laengz joux waac. Mbuo gorngv ziangx nyei ziangh hoc mbuo mv duqv guaih gorngv bun mbuo wuov, mv gorngv, gorngv laengz joux waac, gorngv mv cuotx. Mv duqv gorngv mv sienx nyei aqv, mv duqv gorngv mbuo gorngv ziangx nyei maaih ziangx, maaih ziangx, maaih ziangx pin jiex, ih hnoi meih gorngv naaic maiv zeiz aqv nor. Yie ih hnoi ndongc haaix longc, meih mv longc mv maaih yietc jaan zeiz longc ndaamv-jaan nor. Ninh gorngv, ndaamv-jaan yaac maiv maaih haaix nor fungc zoux nor, mv maaih. Ninh gorngv mv maaih nyungc haaix zuqc zorqv, haaix zanc gorngv daaih mv maaih nor, meih wuov gatv orv, gatv aax, gatv orv meih nyei da'bie baac nor. Yietc jaan ninh gorngv, o, sai-diex aac, hnangv nor haih gatv duqv laeh? Ninh ndongc mun, meih nyanc yaac mv maaih daaih bun jauv meih, nyungc mv maaih nyungc zorqv yie 100 lungz, meih gorngv meih mv maaih, mv maaih orv nyungc bun meih 100 lungz nyanc yie jauv yie. Ninh gorngv, 100 lungz nyanc liemh zeih yie yaac zorqv longc nzengc, longc nzaanx nzengc mi'aqv, mv haih, mv fangx mbienc aqv. Ga'sie lorz mv duqv daaih bun sai-diex meih fungc zoux. Hnangv hnoi zuov i ziex hnoi, hnangv hnoi gorngv yie lorz duqv daaih yiem daaih fungc nzuonx bun meih. Sai-diex gorngv, maiv duqv. Mbuo daaih gorngv jiex, mbuo daaih mv gorngv meih aac daaih sienx yie aac sienx. Maiv duqv meih daaih gorngv ziangx hnangv naaic, mv maaih nyungc aeqv, zorqv meih nyei, gatv aax meih nyei orv daaih bun yie, daaih bun meih baac aqv nor. Ninh gorngv, o, hnangv naaic nyungc aeqv, yie nor gatv duqv orv bun meih, bun hnoi mbuo gorngv ziangx ih hnoi maiv duqv nyungc fungc zoux. Meih nyei sin zaangc nyei orv yietc pien zungv faix faix, meih zungv simv duqv gatv nyungc aeqv, meih haaix nor haih gatv duqv ndau wuov dungx nyei orv? Ziu Fu ziouc gorngv, Sư Fu aac, meih oix zuqc gengh korv-lienh yie. Meih mv haih gorngv, meih mv haiz mbuo gorngv wuov, 身體髮膚，受之父母，受之父母，不敢回想，父母已有幾可給乎。Domh mienh nyei, mbuo gorngv mbuo nyei 身體髮膚 naaic, ninh gorngv sin-sei nyei orv orqc, mbuo sin-sei orv, mba'biei naaic nyungc naaic domh mienh bun daaih, mbuo hnoi haih gaeqv duqv haaix nyungc yaac mbuo mv ganh mv gamh nziex mv zoux waaic, mbuo nyei sin-sei mv zoux waaic haaix nyungc, haaix nor haih gaeqv duqv bun. Mingh Ziu Fu ziouc gorngv ziux diuh horpc bun ninh. Dih quenx yinh 不捨身， duqv sic 父母 yangh yuqc 銀。 I jun huaang jin 100 liangv, sueih kenv cih dau geuc zuqc sin. Ninh gorngv, da'yietv kuinx mienh gorngv heuc mv duqv setv saeng hoic maengc orqc. M'daaih zien zeiz ni buo wuov, domh mienh gorngv yungz mbuo daaih bun mbuo daaih nyei, mbuo meih bun meih huaang jin 100 lungh nyaanh. Meih wuov heuc meih zorqv gaatv dien meih nyei orv, meih zungv mv oix bun yie nor. Nzuonx dauh Tu Fu ziouc haiz liuz ninh ziouc fei, ninh ziouc haiz mengh baeqc aqv, ziouc linh mangc ziouc gueic njiec mingh gorngv mbuox ninh, Sai-diex aah, mv nzunc yie nyunc baaix meih weic sai-diex. Yie zorqv yie naaiv, yie mv zoux naaiv gong aqv, yie gaengh guangc aqv, yie maiv douz aqv, yie caux meih mingh wuov bieqc huaav miuc mingh fiou haengh. Nor nzuonx ziouc zorqv ninh naaic setv daaih dungz nyei hlang limc lo haaix, nzuqc lo haaix yietc zungv guaengx ndortv wuov haav linh cic zong mingh linh cic naaic wuov ndau wuov, hnangv maaih jienv wuov ndau wuov lienh huaa nyei njang wuov, guaengx njiec naaic njang mingh. Nzuonx ziouc gan jienv sai-diex mingh, mingh taux maengx ndaamv-jauv, nzuonx youc jangx zuqc, o, hnamv zuqc gorngv, jang yie zorqv deix nzuqc guaengx njiec mbuo haav mingh taux zuqc hnangv mienh hiuv duqv nyei mienh ni, mingh naaic ga'naaiv bieqc ga'naaiv caaiv zuqc gaatv zuqc ninh mbuo zoux mun bei nor. Nzuonx ninh ziouc mbuox sai-diex, Sai-diex aac, meih maaih maanc mingh jienv ndaangc oc. Yie zuqc nzuonx dangh biauv nor. Sai-diex gorngv, Mingh mingh nyei yaac aengx nzuonx biauv lorz nyungc laeh nor. Mingh zuqc fuqv mv hiuv ninh, ninh ziouc nzueih jienv nzuonx taux biauv mingh. O, aengx nzueih jiex naaic njang gu'nyuoz mingh zorqv ninh deix nzuqc zorqv cuotv daaih, zorqv biopv jiuv ndau ndau liuz nzuonx hnoi cingx daaih aengx gan jienv naaic sai-diex, aengx nzueih jienv aengx nqa'haav zunc jienv sai-diex mingh, gan lorz buatc sai-diex mingh. Sai-diex naaic gaax ninh, Meih nzuonx biauv lorz nyungc? Ninh gorngv, O, a'jang yie mv hiuv duqv zorqv nzuqc laic gorx zungv guaengx njiec wuov njang mingh, hitv deix mienh mingh zorqv njaaux lo haaix, mv hiuv duqv caaiv gaatv zuqc ninh mbuo zaux lo haaix mun. Yie nzuonx mingh zorqv nzuqc wuov biopv jienv cingx daaih aengx daaih nor. Gorngv ninh, mingh zuqc fuqv ziouc zoux diuh wuov fei gorngv diuh bun ninh. Ziangh daauh zaengc zaaix cih zong, linh cih zong, ih sen qaux cuqv sic fei menh. Kungx paax youh yinh siang siouv zuqc hueix laaih maaih meic, li zai yaang. Gorngv Naaic 李主父 aengx zoux da'nyeic diuh, da'nyeic diuh fei ninh gorngv, 所以 hmuangx orqc, 所以 yie caa singx 尖椒菩薩 mienh, yie caa i 菩薩 zic li i tiauv sienx. Ninh gorngv, 李主父 gorngv mbuox ninh zoux diuh fei ninh gorngv, a'hnoi aqv, yie caa nyei singx naaic ninh gorngv mbuo mienh waac, gorngv nyei njoix nyei orqc. Ih hnoi 菩薩 nyei hmien aqv, ih hnoi 菩薩 hmien, yie caa caux naaic 菩薩 naaic daaih leih yietc diuh finx hnangv nor gorngv aqv. 李主父 ziouc aengx dorh jienv dauh 主父 nzuonx taux haav ninh nyei miuc gu'nyuoz mingh fiou. Haengh nqa'haav ninh benx zuqc ndau wuov 羅漢 nyei gorx-weic mienh dauh 主父 aac. Naaiv diuh nyei gouv se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv mi'aqv.